Guys, make we watch this video together. Ó yá wèrè ni. Ọmọ náà ló bá. Ọ̀rẹ́, you gonna disgrace my bar. Are you mad? Fuck you, bro. Gbogbo yẹn wá bá nígbà ìjọ. Bó ló bá nígbà ìjọ yẹn? Àwọn èèyàn wá bá. Ẹ lọ nígbà nígbà. Àwọn ọmọ ọ̀tẹ̀ stop àwọn èèyàn náà. Stop àwọn èèyàn. Ẹ yá wèrè ni. Ẹ bàbá báyìí. Ẹ jọ. Gbogbo mi. Mo fẹ́ lé gbogbo mi. Àwọn fẹ́ báyìí. Bàbá báyìí. Báyìí báyìí báyìí. Mo bá rà. Ògùn kì í. Èyí làwọn ọmọdé. Àwọn fẹ́ báyìí. Bàbá lẹ́yìn bàbá yọ. Guys, Portable no get right to raise hand on this man of God, this pastor wey e be say e dey preach around Portable bar. Just imagine wetin Portable do to this pastor for live stream wey be say Portable dey Instagram live stream wey you know say videos dey go viral. This man of God no be small pikin wey be say Portable raise hand on. If na native doctor dey waka around Portable bar say e get some incantation wey e dey do for there, Portable no go bold raise hand slap native doctor because say native doctor wear red. I no blame Portable, I no blame am. Many men of God no let person know real one. You understand? When Portable know say this video go go wide because im dey live, e no even say make e cut the live stream. This man get children. If this man children now come see this video, Portable, wetin you want make this man children do? Portable no be person wey be say dem dey near. Just imagine person wey e fit do man of God like this, pastor dey preach dey go. You no get right at all. If at all say this pastor na inside your bar e enter, you no still get right to slap am. Rather, you go tell people say make una walk this man of God comot for inside my bar. Talk less of say na around your bar na im this man of God dey preach. You carry hand, you dey Instagram live, you woz this man of God. No be small pikin this man be. Chai! This thing really pain me because I no know why e be say a lot of people no dey give men of God respect. Just imagine big man like this, na im Portable just humiliate for Instagram live stream. E no fair o, e no fair. Portable, if you think say nothing go happen to you, God no dey sleep. Unless say na this man no be God e really go call upon wey be say e dey do evangelism around your bar. If e be say na God this man of God really go call upon, dey call upon day in day night, ah, that your hand wey you take slap this man, na swell up e go swell up because you never even reach this man of God age. Imagine you carry hand. If person come meet you say dem dey slap your papa the way you take slap this man of God, will you like it? Wetin we know say we no want make person do us, make we no dey do person. Anyway, guys, make I leave una, make una share this video. Drop una thought on the comment section whether wetin Portable do so e right or e no right. See you all on our next one. Bye, guys.